Si Ibeni. Pango ka, dili. Ha? Barog ni Ibeni, sir. Big boy na ikaw, oh. Big boy na siya naka, oh. Friendship, parehas magkulay na ka. Parehas magkulay ni naka, ha? Kinsay mo friendship? Parehas magkulay ni naka, og ni Teo, og ni Sasha. Og ni Nia, ha? Wala mo ni mo gina friendship si Nia, nga igsuon man na ni. Maluoy si Nia, wala siya friend. Ha? Wala ni mo gina friend si Nia. Kinsay mo friendship? Kinsang friendship ni mo? Ha? Dili ka ganahan mag-friendship kay Nia. Sister man ni mo si Nia. Love ni mo niya, ha? Kay kawawa siya, ha? Kawawa niya, ha? Benizer? Big boy na ikaw, oh. Ay, kaluoy, ano yun? Big boy na, ah. Big boy na ikaw, ha? Sweet boy, oy. Mga sweet man ni, oy. Sweet boy man ni si Benizer, oy. Sweet boy ka, Benizer. Ha? Sweet boy, oh. Gwapo ka ika, Benny. Kinsang love ni Daddy Benny, ha? Who's my love? Ha? Daddy's boy ka? Who's Daddy's boy? Ha? Who's the handsome baby? Who's the cutest? Who's the cutest? Big boy na ikaw, ah. Big boy na si Benizer. Benizer is already 7 months. Big boy na si Benizer. Kaluoy sa Ginoo, healthy among baby. Big boy na siya. Big boy na ikaw. Who's the love? Kinsang sweet boy. Ang barot ni mo. Ang barot ni Benizer. Oh. Cute boy. Cute boy, cute boy. Cute boy si Ibeni. Ibeni. Ano daw ka sa pick-up test, Benny? Ha? Itanggal mo ang balahibo. Kasi nagpaak sa imo. Ha? Gwapo ka ka, Benny, sir. Dili awayin sa Salim, ha? Si Khalil kay gisapot siya. Kulumi. Big boy na si Benizer, ah. Big boy na siya, ah.